Ini si baby. Ini si montoku. Itu Cina balik Cina. Kita uji nyali lah nyari kawan ah. Itu si baby. Memang itulah nama dia, kawan. Macam mana lagi? Sudah dihapus muka bumi tu. Mari. Selamat malam kawan-kawan. Terima kasih, hari ini kita balik di tempat yang kita legging tu hari. Yang ada suara perempuan teriak, yang belakang saya kena cuit. Yang itu. Sama yang ada wangi bunga cempaka. Kawan, yang itu yang kita balik nyari. Saya tanya sama si Ija tadi, "Boleh pergi sana lagi kah itu?" Saya bilang. "Boleh," dia bilang. "Pergi saja," dia bilang. Si Ija bilang. Jadi kita pergi di sini lah ini hari, kawan ah. Boleh, kawan? Ini terletak di Kampung Minowa Ulu. Tunda kereta, dorang di sana jaga kereta. Baru kita jalan-jalan di hutan. Di kabun orang tu, kawan, kabun orang. Dia punya owner, menurut cerita si Moking. Moking itu adalah explorer daripada Kampung Minowa sendiri. Dia orang sini, kawan. Dia explorer juga, tapi dia orang sini lah. Gemos, terima kasih. Push up, jangan bah. Jangan bedau, gete bah kau dau. Len. Terima kasih sudah datang, Len. Gemos, terima kasih. Nanti saya cinta kamu, ah. Kawan-kawan, mari kita tap-tap screen, kawan. Sambil tap-tap, sambil kita berjalan-jalan. Kalau kabur, kasih tahu, kawan, ah. Sebab berkabus ini. Takut kita punya kamera kena kabus. Itu. Jadi, banyaklah cerita yang si Moking. Cerita daripada si Moking ni. Diceritakan daripada ini jalan raya, daripada ini jalan raya sampai itu rumah punya cerita. Jadi banyaklah dorang punya cerita. Ini jalan raya, kawan, tempat orang daripada Minowa sini. Sini Minowa, sini pun Minowa juga, tapi sana Minowa Laut kali. Sini Minowa Ulu ni. Tempat kita sekarang adalah Minowa Ulu, kawan. Tempat dorang pergi tes-tes motor sini, kawan, ah. Biasalah, anak-anak yang baru mau up. Kawan, terima kasih. Ladin, terima kasih. Terima kasih, Traktor. Kawan-kawan semua, terima kasih. Jekyll, terima kasih. Jauh tu rumah, jauh map. Sampai dalam hutan, mau masuk hutan sikit. Tempat dorang pergi main motor bah ni, kawan. Ngengong, ngengong, dia bilang, kalau biasalah anak-anak muda, kawan. Bila dorang main-main motor di sini, dalam 10 kali dia bilang datang di sini, dorang ada yang pandai pergi kasih kawan. Lapan kali datang yang pandai mau pergi kasih kawan. Yang itu tidak tahu macam mana lah, kawan, ah. Kebun getah orang, kawan, ah. Kebun getah orang. Tonton kau berjalan, nah kan. Kuat bah aura di sini, kawan. Macam tu hari pun memang kuat aura dia. Padahal tu nak saja dorang, ah. Itu saja saya punya kawan di kereta, dorang jaga kereta. Dorang saja itu, tiada sudah si Ija nyari, tiada si Tai nyari, tiada si apa? Tiada si siapa bah nama satu yang gete itu? Saya lupa nama dia, kawan. Saya ingat lagi tadi nama dia. Siapa itu? Karang Gunung. Zino, terima kasih semua. Jadi, dalam 10 kali tu anak-anak muda di sini pigi main-main motor kah, mungkin yang ada juga yang berusia sikit jugalah, pigi main-main motor sini, pigi try-try race-race motor di sini. Lepas buat, pigi main motor sini. Sebab jauh daripada perkampungan. Jauh daripada perkampungan ini tempat. Masih jauh lagi lah, boleh dikatakan jauh. Kalau kau brem di sini pun tidak kena marah ketua kampung, kawan. Jadi dalam 10 kali konon diorang datang pigi main di sini, lapan kali diorang akan ditemani oleh makhluk yang tidak tahu macam mana penglihatan diorang. Kucing, dia bilang kucing, kawan, ah. Kucing, kadang-kadang kucing, kadang-kadang ada yang pandai pigi kasih kawan sini. Tapi untuk jarak begini jauh, mau pigi perkampungan, kalau ada kucing, macam kau tertanya-tanya, ah. Kucing dari mana? Siapa yang piara tu kucing di sini? Macam pelik, kawan, ah. Saya tidak tahu jugalah yang diorang punya cerita yang ada pigi kasih kawan tu tidak tahu pula yang apa. Begitu. Siaya, siaya. Apa yang menyala? Itu yang saya terkejut dulu itu, kawan. Signboard bah itu. Signboard, kawan. Jadi si Ija ada pengalaman di sini, kawan. Masa itu dia pigi explore di sini, dia punya base camp ada si Tai, ada si Aya. Nah, itu saja. Dua saja base camp dia. Masa itu dia pigi tu nah rumah, kawan, tu nah, yang rumah di atas ni. Di sini atas ada rumah, cuma ini rumah orang loh. Ini tidak kena kasih bagi pigi, kawan. Yang sana belakang boleh jalan-jalan, dia bilang. Yang ini tidak. Jadi dia pigi suluh-suluh lah tu nah rumah, kawan. Ada rumah di sini atas. Satu rumah. Dia ternampak tu kucing putih di sana. Dia nampak kucing putih sana, tiba-tiba tu kucing hilang. Kurang daripada 2 saat, itu kucing sana sudah. Di kereta sudah, tempat si Tai. Ai, dia bilang, "Macam mana malah ada kucing sana?" dia bilang. "Macam mana malah kau nampak tu kucing putih sana? Sini ni kucing putih tempat saya," dia bilang. Ai, itu kucing pandai pindah-pindah. Tidak tahulah. Tidak tahu juga. Promet, terima kasih. Terima kasih, kawan. Ini nah jalan dia mau pigi tu kebun, kawan. Jadi cerita tentang itu kebun, itu rumah, rumah kebun, kawan, ah, yang tidak boleh naik sudah. Mau miring sudah itu rumah, kawan. Cerita tentang itu, dia punya owner dulu meninggal. Meninggal dunia, kawan. Jadi dia meninggal di dalam itu rumah. Itu saja, bukan yang dia bunuh diri apakah, tidak. Dia meninggal saja, kawan. Biasalah manusia kan. Bukan Nabi boy. Kenapa? Manusia, kawan. Biasalah manusia kan, kawan, pada meninggal. Jadi dia meninggal di dalam itu rumah, yang bikin anu, yang bikin tekanan jiwa. Kena kasih kubur di belakang rumah dia saja, dia bilang. Itu cerita. Jadi kena kasih kubur di belakang rumah dia saja, itu rumah. Dia punya kuburan, ada dua kuburan sana menurut si Moking. Di mana? Di Minawa, Minawa, kawan. Minawa Ulu. Wajarlah manusia. Kawan ada nampak itu video, kawan? Kena suruh buat klarifikasi, dia pigi cakap begitu kurang ajar. Klarifikasi permohonan maaf. Di sini si Ija nampak tu kucing putih dulu. Kurang daripada 2 saat, sana sudah di anu, sana sudah di kereta. Eh, dia bilang, "Macam mana malah kau nampak kucing sana?" Dia bilang, si Tai, "Macam mana kau boleh nampak kucing sana? Sini ni kucing tempat saya," dia bilang, "jalan-jalan." Tapi ini tempat, kawan, jauh bah daripada kampung dan rumah orang. Rumah kebun ada lah, ini rumah kebun ada. Di dalam sana ada, dan sana yang rumah usang tempat ada orang meninggal itu, itu ada. Cuma kalau bilang mau dekat rumah orang, jauh. Jauh, kawan. Wajarlah manusia kita bah, Stanley. Kawan, tap-tap screen, kawan, bantu-bantu untuk saya. Ini tiada ni, kawan. Ini bukan ada cerita ni rumah ni, nah, rumah kebun saja. Boleh juga jalan pi sana, kawan, dari sini. Jalan pigi tengok-tengok tu rumah. Tapi tidak boleh naik dan tidak boleh buat apa-apa lah. Kita tengok-tengok boleh juga. Cuma, anu, apa? Cuma, nanti kita pigi. Nanti kita pigi, kawan. Kita mau pigi tu rumah yang sana, yang kita pigi tu hari, ada suara perempuan berteriak dari dalam tu rumah. Macam budak lah. Macam budak yang, "Ah," dia bilang berteriak. Dari dalam tu rumah yang saya baru sampai, kawan, ah. Tiba-tiba lagi lagging berhabis itu musim. Eh, tonton kau berjalan. Ada kereta limpas. Jaga-jaga tali pinggang hitam kan. Bagas. Tuan Dobi, terima kasih. Eric, terima kasih. Pinai, terima kasih. Sony, kawan-kawan semua, terima kasih. Mari kawan, kita bantu tap-tap screen sambil bantu-bantu untuk share. Kamu pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Kamu pigi follow dulu, kawan, sambil kita bercerita. Jadi cerita seram di rumah itu bermula apabila penduduk kampung, ada di antara penduduk kampung Minawo atau kampung sekitar yang jalan melintasi itu kawasan. Minawo lah kebanyakan, kawan, sebab itu jalan dorang pigi memburu, pigi ambil sayur, benar, kawan. Yang itu, eh, tonton kau berjalan. Yang itu rumah. Yang rumah kita mau pigi tengok-tengok ini. Dia laluan untuk orang mau pigi kebun bah. Mau pigi kebun. Kebun lah juga. Ada kebun sana. Pigi memburu, pigi ambil-ambil sayur. Jadi cerita tu konon bermula daripada sana. Menurut si Moking. Moking itu adalah explorer daripada ini kampung lah ini, kawan. Ray, terima kasih, kawan. Orang kita, terima kasih sudah datang. Sony, terima kasih. Bunyi kumbang, kumbang tu sana. Macam bunyi lonceng, tapi kumbang, kawan lah. Kumbang itu. Jadi, bila diorang limpas itu jalan konon, bila diorang limpas itu rumah, diorang terdengar bunyi yang telupit, terima kasih. Di Penegatan, Angkol, ada pocong. Itu yang saya ada video tempat saya, kawan. Ada video tu, tapi besok saya mau pi jumpa bapak kepada orang yang rakam itu, betul atau tidak. Kalau betul, kita pigi di sana. Besok kalau dapat lah, kalau dapat, kawan, saya chat itu bapak dia. Diorang ada di dalam grup itu Melastik Keningau bah, kawan. Jadi nanti kita pigi cerita pasal itulah besok. Harap-harap cerita itu betul, kawan, ah. Sebab kalau saya tengok tu video pun macam luar daripada biasa. Luar biasa, kawan, dia punya video. Luar daripada biasa. Macam bukan layaknya manusia yang buat itu benda. Macam bukanlah, tapi tidak tahulah. Tidak tahu, kawan. Kan? Lastik dia. Tambunan hadir, terima kasih, Valen. Merry Christmas. Merry Christmas, kawan. Terima kasih. Di Keningau, di Keningau, kawan. Kita ada di Keningau, di kampung Minawa Ulu. Ini Minawa Ulu, kawan. Jadi, itulah cerita seram daripada rumah itu bermula daripada orang kampung melintas itu jalan, dia bilang si Moking. Bila diorang jalan, mau limpas itu jalan kan, mau limpas itu rumah kan, laluan memburu, kawan. Diorang pigi memburu, mau pigi ambil-ambil sayur sana. Bila diorang limpas, diorang dengar seakan-akan ada budak-budak yang sedang bermain-main dalam itu rumah dan bunyi kaki yang, eh, tonton kau berjalan, puki berjalan, anjing, eh, babi. Ini bah saya benci sini ni, kawan, yang dari belakang. Di sini ini yang saya betul-betul tidak suka, kawan. Yang dari belakang punya bunyi macam mau berjalan, kawan, ha. Itu yang saya tidak suka, yang bunyi yang krak, dia bilang, yang macam ini batu kena pijak di belakang kau. Tapi tiada apa, tiada apa-apa. Nah. Benci saya sini ni. Nda suka saya. Jadi, ni. Nda mau pergi ke Mabong, pigi nanti kawan. Kita pigi juga ke Mabong. Tapi kereta sekarang sedang tes okey atau tidak kawan. Okey atau tidak. Kalau itu anu, itu kereta okey, baru kita pigi ke Mabong. Katak, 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 katak. Jadi cerita bermula daripada orang yang melimpas itu rumah. Bila dorang limpas konon, dorang dengar bunyi budak-budak yang bermain-main di dalam itu rumah bah. Suara budak-budak, lepas tu bunyi orang berjalan-jalan dalam itu rumah. Padahal dorang ni orang Minau. Dorang memang tahu lah itu rumah. Alalah, seram kawan. Seram lah. Kuat kawan lah sini. Dorang memang tahu lah itu rumah memang lama orang tidak tinggal sudah sejak dia punya owner meninggal. Owner dia tiada waris. Adapun dia punya saudara-saudara bah, macam yang dia punya sepupu, anak buah, cousin-cousin mungkin ada. Cuma indaklah mungkin orang mau pigi tinggal tu rumah kawan lah, sebab miring sudah. Mau rubuh sudah kawan. Jadi dorang tidak pigi tinggal di sana. Dan tidak mungkin juga dorang mau pigi itu rumah sebab kan kecil betul kawan, kecil betul tu rumah. Jadi bila orang kampung limpas itu rumah, dorang dengar seakan-akan bunyi budak yang sedang bermain-main di dalam itu rumah dan bunyi tapak kaki. Kebetulan hari itu, saya datang pigi di sana, saya mau dekat-dekat sudah itu rumah kawan ah. Bunyi budak perempuan berteriak dari dalam tu rumah. Eh, apa kawan ah? Tapi masalah dia lagging terlampau. Gogo, terima kasih. Fabian, terima kasih. Tidak kena toreh, macam kena. Eh, tidak, tidak. Tidak. Bukan getah ini. Getah, tapi kena kasi bersih, tidak kena toreh kawan. Tidak. Ada kesan torehan lama lah. Kesan torehan lama. Tidak kena toreh, dia punya getah. Sini jalan tu rumah. Usang sudah kawan, mau rubuh sudah. Untuk naik itu rumah mungkin tidak boleh, tapi kita cuba buat uji nyali di rumah itu kawan. Saya mau tahu betul apa itu budak berteriak itu hari kawan ah. Yang bunyi macam budak perempuan, budak perempuan yang berteriak dari dalam tu rumah. Wah, eh, tonton kau. Sini saya berjalan-jalan pun saya rasa dia punya aura benar kawan. Tidak tahulah juga bah. Saya pun tidak tahu juga cerita sepenuhnya kenapa tidak kena ambil alih oleh dia punya. Tapi tidak tahu juga apa cerita dia, kenapa tidak kena kasi bongkar atau tidak kena tinggal itu rumah. Sebab mungkin salah satu kalau tidak tinggal dia miring bah, mau rubuh sudah bah kawan. Yang anu, yang itu rumah dia kawan. Terima kasih Aslam, terima kasih. Mula sudah lagging, tidak lagging lah, harap-harap tidak lah. Luas kebun, luas, luas kawan. Lag terlampau, Sony, terima kasih. Terima kasih kawan. Terima kasih. Kita di nombor 39 di dalam kita punya event kawan ah. Kita ada event sekarang, cuma hadiah yang kena kasi pin itu saja sama yang satu 12,000 itu. Wah, itu mahal betul. Yang lain kena kira 1 poin. Nombor 39. Pelan-pelan sajalah kawan. Susah juga kalau kita mau kejar diorang. 1,000 lagi dah. 1,100 lagi untuk kita potong. Aye, terima kasih. Tidak lag juga kan? Ada pagar ni lah dulu kawan ah. Pertama kali saya pigi, saya tertendang begini. Gara-gara takut, gara-gara seram. Saya tertendang begini pagar dia ni. Yang pertama kali saya pigi. Nah, inilah perjalanan kebun diorang ni kawan ah. Kebun-kebun juga ini. Pokok-pokok tarap, pokok-pokok rambutan yang ada di sini ni. Cuma kalau di sini tidak pula cerita dia kawan, cuma ada aura lah sikit-sikit. Cerita dia tiada pula. Yang ada cerita betul-betul di rumah itu. Sejak daripada itu dia punya owner meninggal dan kena kubur di belakang rumah dia. Tidak tahu pasal apa juga lah kena kubur di sana. Sebab dulu mungkin kan tiada akta yang melarang mayat kena kubur di tanah sendiri. Dulu tiada, sekarang ada kawan. Sekarang kau tidak boleh kubur sembarang, mesti di tanah perkuburan yang dikhaskan. Kalau dulu tidak. Jadi menurut cerita si Moking, ada dua kuburan sana bergandengan yang kena kubur di sana konon. Konon lah. Saya tidak tahu kawan, saya kasi cerita balik saja ini. Ada dua kuburan sana dan salah satu dia adalah itu, tonton kau berjalan. Itu owner dia. Owner itu rumah dulu. Mungkin dia tinggal sama bini dia tapi tiada anak kah, saya tidak paham juga kawan ah. Jangan tu antu kacau lain, jangan. Ulung nombor. Mau dia jaga tu kawan. Dia jaga. Tidak hari ini kau minta, hari ini kena kasi. Dia macam ubat. Tidak sekarang kau makan kau terus sihat. Kau kena jaga itu nombor. Mau tahan modal sajalah. Silap sikit, besok keluar sudah itu kawan. Silap sikit. Kan kawan? Jangan lag lah. Mama, terima kasih. Sony, kawan-kawan semua, terima kasih. Mari kita pigi tengok tu rumah. Sana dalam lagi kawan ah. Nah, ini kebun dorang. Ada pokok tarap, pokok buah-buahan juga di sini kawan. Macam banyak antu lah, tidak nampak. Tidak nampak kawan. Apa nombor? Ada itu nombor semalam yang saya pigi minta. Ada tiga nombor lah semalam yang saya pigi minta, kawan. Mau dijaga itu, kawan. Silap sikit, besok keluar sudah itu. Kalau tidak besok, lusa. Silap sikit. Kalau tidak mau keluar juga, dalam 2 minggu berhentilah, kawan. Berhentilah. Kalau 2 minggu tidak mau keluar, berhenti. Kan? Macam ada bunyi yang melangkah, melangkah, melangkah di belakang saya. Kurang ajar bah ini sarang laba-laba. Krak, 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 dia bilang di belakang. Dari sana depan, kawan. Bunyi berjalan-jalan di belakang saya, tapi tiada. Kau suluh di belakang saya, tapi tiada. Kau suluh lah, tiada juga itu, kawan. Tiada juga itu, kawan. Mula lag, lag. Kenapa, kawan, ah? Aduh, kenapa lagging? Mama, terima kasih, Mama Fatih. Sikit saja lag, lag kah? Lag kah, kawan, sangat? Melekat, kawan, ah, lag dia. Kalau saya pergi sini, tidak pula lagging, kawan. Saya punya pandai lag. Kalau saya pergi sini, tidak pula lagging, kawan. Saya punya pandai lag. Kalau saya pergi sini, tidak pula lagging, kawan. Saya punya pandai lag. Kalau saya pergi sini, tidak pula lagging, kawan. Saya punya pandai lag. Sija, saya dengar suara orang bercakap, kawan. Mungkin itu ada orang kampung pergi tanya tu budak-budak. Saya dengar suara orang bercakap. Lag terlampau. Kita tunggu sajalah, sabar sajalah, kawan, apa boleh buat. Tidak juga kita boleh adjust apa-apa. Sija guna Digi. Okey, sudah kan, kawan? Hijau sudah, hijau sudah balik. Alisa, terima kasih. Tanghulu, terima kasih. Ayen, terima kasih, kawan. Mahal mungkin yang lain, kawan. Yang lain mahal sudah dorang kasih penuh yang mahal-mahal, kawan. Mari kita kasih jalan-jalan ini, nak, yang 1 koin, 1 koin saja. Sambil-sambil kita mau kejar itu liga. Jalan ini, nak, yang 1 koin, 1 koin saja. Sambil-sambil kita mau kejar itu liga. Nih, Alisa, Sera, Serigala, terima kasih semua. Pandai lagging-lagging lah, kawan, ah. Minta maaf saja, tonton kau berjalan. Minta maaf juga internet dia, kawan, tidak berapa mau bagus. Hari itu pun kita pigi lagging. Kalau sija pakai Celcom. iPhone 13 yang sama. Dia pun pakai 13 tapi Pro lah. Ini 13 biasa. Cuma sija tidak lagging. Giliran kita pigi lagging. Line tidak kuat. Mungkin pasal hujan, Den. Tanghulu, terima kasih. Honda merah. Terima kasih, Eli. Arya, terima kasih. Terima kasih, kawan. Ni pokok buah-buahan ni, pokok jambu air. Jadi ini kebun dorang bah ini, kawan, dulu mungkin. Kebun dorang, kawan. Masih kena kasih bersih, kita boleh nampak di bawah. Masih kena kasih bersih, kita boleh nampak di bawah pokok dia, kawan. Nah, nah, bersih di bawah pokok dia. Masih kena kasih bersih, kawan. Cuma yang owner asal untuk rumah ini meninggal. Meninggal di sini rumah. Jadi dia kena kubur konon di belakang ini rumah lah. Jadi sejak daripada itu, penduduk kampung yang melalui ini jalan, ada di antara diorang yang mendengar bunyi seakan-akan itu rumah masih berpenghuni. Bunyi berjalan-jalan lah, bunyi budak main-main bah. Yang bunyi berjalan kita boleh cakap lagi tikus. Tikus, kawan. Budak-budak bermain bah, suara budak-budak, kawan. Nah, itu yang betul-betul bikin pertanyaan, kawan, ah. Kawan, Eli, Min, terima kasih. Crystal Nova, terima kasih, kawan. Terima kasih. Bikin pertanyaan yang suara budak-budak. Tu nah tu rumah dia. Cuba kau berteriak lagi nyari, sa kasih kuyak mulut kau ni kalau kau berteriak lagi nyari budak-budak. Saya berdiri sebelah sini dulu, kawan, ah. Eh, jangan dulu lagging. Kalau lagging, kawan, kurang ajar lah. Betul-betul. Saya berdiri sini ni nah. Di bawah ni nah pokok, kawan, dulu. Berteriak budak dari dalam ni rumah, perempuan. Suara budak perempuan yang berteriak dari dalam ni rumah. Ai, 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 Ai Pin. Terima kasih. Terima kasih semua kawan-kawan. Mari kita cuba mendekat dulu mah, kawan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya ma'syaral jin, ya rijal gaib. Anam la ati lahunna litakwini sadaqat. Anam lihadatil jin. Anam litusirah jin. Ya ma'syaral jin, ukhruj. Hadir. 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 Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini, wujud. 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 Hadir. Tidak paham, kawan. Sini bah saya berdiri dulu. Eh, tonton kau, licin. Sini bah saya berdiri dulu, kawan. Dekatnya nak kolam kerbau, mengair apa ini? Berteriak. Mengair apa ini? Berteriak. Nah, kan? Mau pi petik-petik sayur hutan. Jadi bila dorang limpas konon ni rumah ni nah, owner dia meninggal dan kena kubur di belakang ni rumah saja ini, kawan. Cerita diorang lah, saya tidak tahu betul atau tidak, tapi itulah yang saya kena kasih cerita daripada si Ija. Jadi bila dorang limpas di sini konon, diorang dengar bunyi seakan-akan budak yang bermain di dalam ini rumah. Macam ada budak-budak yang main-main ini rumah, main-main di dalam ini rumah. Lepas tu bunyi tapak kaki yang berjalan-jalan di dalam ini rumah. Eh, tonton kau berjalan. Lah, padahal ini rumah sudah lama, kawan, ah. Lama betul sudah. Kamu boleh nampak lah itu dia punya tiang yang lama tidak kena selenggara dan tidak, tiang yang lama tidak kena selenggara dan tidak kena turun sikit. Kalaupun runtuh ini rumah, masa saya di bawah, kawan, kamu nampak juga. Kalau di atas kita sama-sama kena runtuh. Eh, kalau di atas. Kalau saya bawa kamu. Salu sumindahan tako kia. Nantahan tako pangitanak singkugo kuibanan tontobo ko sebal sintuko ko saimbuko. Tako kia. Satu lagi tinggal bola menyala. Tu nah di depan, yang lain off sudah. Lag kah? Terlampau kah? Kuning bah lain dia. Tiada sudah bola yang menyala, kawan, ah. Satu, dua, tiga, empat. Dan ini bola, logik dia adalah pergerakan. Logik dia saja. Dalam keadaan bola diam begini, kalau tidak pergerakan, kemungkinan besar tidak mau menyala, kawan. Ayo kawan-kawan, kita sama-sama tap-tap screen sambil-sambil kita berdoa. Kita tengok di keliling dia lah. Kurang sikit aura dia nyari, secara jujur. Yang pertama saya pigi yang seram. Kurang sikit ini. Ni nah, sini yang lag dia bilang si Ija. Pokok rambutan. Inilah konon yang dorang dengar bunyi budak-budak bermain-main, kawan, ah. Di dalam ini rumah, berceri, eh, tonton, puki saya malatup, mangamput sudah kan? Eh, anjing kan? Eh, puki saya, eh, menyala puki, eh, menyala bola dia. Ini bola perlu pergerakan bah ni, kawan. Betul lah dorang cerita ni, kawan. Di sini ada budak-budak yang main. Cuba kau kasih pindah lah, dek. Kalau betul kau yang kasih menyala itu bola, kau pindah pigi bola yang lain lah. Alang-alang juga satu bola saja kan. Kamu kasih pindah bola yang lain lah, kalau betul. Kalau kau kasih menyala bola yang lain, baru saya percaya kamu ada tinggal di sini. Saya tidak juga datang mau cari gaduh ni. Saya datang mau pigi tengok kamu bah ini. Bersyukurlah kamu kena melawat. Tiada sudah tangga, kawan, jadi tidak boleh naik. Lagipun kalau ada tangga sekalipun, tiang dia ni nah sudah, kawan. Miring sudah, susah sudah kita mau berjalan mau naik ke di atas. Saya tidak tahu, kawan, ah, sebelah sini kah kuburan dia ni. Ada tanda kubur dia lagi, dia bilang si Moking, kawan. Si Moking ini explorer daripada ini. Apa, kawan? Minau. Minau sendiri. Dia dari orang kampung sini dia tu, kawan. Orang kampung sini. Sebelah belakang ini rumah saja dia punya kuburan. Boleh nampak itu dekat pagar dua tanda kubur, dia bilang, kawan, ah. Tapi hari itu saya pigi tengok lagging nan terlampau, kawan. Ratu, terima kasih. Terima kasih, Ratu. Kawan, kamu pigi follow dorang, kawan kita daripada nombor 1 sampai nombor 10 sama si siapa? Sakap Dusun. Macam mana ramai orang? Tambulion. Tiada tempat di Tambulion, kawan. Ada anak buah saya di sana itu dua orang di Tambulion. Si Dedet sama si Tuyan. Dua orang adik-beradik di sana, takawin di sana. Tapi masalah dia, mana ada lokasi sana? Kristal, terima kasih. Gemos, terima kasih, Be. Terima kasih sudah datang, Be. Terima kasih. Terima kasih kawan-kawan. Menyala juga bola dia lah, tapi tiada respon untuk pindah bola. Saya pernah begitu kawan lah, di mana? Di Tulangis Penampang itu. Saya pasang itu bola. Jadi bila masa saya pasang itu bola, satu menyala. Saya bilang, "Kalau betul kau yang kasih menyala," saya bilang, "kau pindah pigi bola lain." Pindah kawan. Tiga kali. Nah, baru saya rasa orang sini. Baru ada budak-budak dia. Ada saya rasa budak-budak dia kawan. Ih, aku takut. Kita lari kawan. Sini kita di hujung. Saya rasa budak-budak dia sini berdekat saya. Cuba kau kasih menyala lah itu bola-bola di bawah rumah, kalau betul kamu ada di sini. Kalau kamu tidak pun boleh kasih nampak kamu punya sosok tubuh. Kasih dengar kamu punya bunyi. Kasih menyala lah itu bola. Supaya kami tahu kau di sini bah. Minimal tidak kena injak leher kalau saya limpas. Kurang ajar. EBR, terima kasih kawan. Ayo kita bersama-sama tap-tap screen kawan. Mari, kita bersama-sama tap-tap screen. Saya kasih off volume, saya kasih mute sekejap lah kawan ah. Saya kasih tinggi kamu. Saya kasih ampai ini kamera. Saya kasih mute sekejap lah kawan ah. Kita cuba untuk panggil. Kalau dapat lah. Sebab menurut kefahaman saya, tidak ada satu orang pun yang boleh panggil hantu di dunia ni. Menurut apa yang saya faham, kawan. Tapi kita cuba sajalah kawan ah. Kita cuba saja. Dusun Mangkali. Ratu, terima kasih. Dusun kau kah? Dusun kau napa ham? Dusun kau napa? Angai, angai gia lah bola. Mamain lah bola. Nung dusun kau. Kah kau Cina? Jangan-jangan hantu dia Cina, kawan. Sepet, kawan ah. Sepet mata dia berjalan-jalan. Kurang ajar bah hantu dia. Uncle Har, enggak. Sudah naik rumah. Tidak dapat baby. Banyak betul nama baby, kawan ah. Kenapa tidak sampai 500,000? Tidak tahu. Saya kasih mute dulu sekejap. Kamu bantu tap-tap screen, kamu bantu share, saya kasih mute dulu. Kita pura-pura untuk baca-baca sesuatu. Boleh, kawan? Jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi, atau nyalakan bola-bola yang saya letakkan di atas tanah bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Ih, anu kawan ah. Ini pokok tiba-tiba berguncang, mungkin juga kena angin sama ada cahaya tu, nah, mata kecil tu. Nah, itu mungkin cahaya rumah orang kah apa. Tapi ini jauh dari rumah orang bah ni, kawan. Ini jauh daripada rumah orang yang ini tempat. Kalau kamu nampak lah tu, nah, cahaya kecil. Kalau kamu nampak lah, kawan. Ni, nah. Aku takut, kawan. Terima kasih dia punya punch card, Angel. Terima kasih. Jangan zoom lah, kita pi sana lah, kawan. Mana tahu kalau kita pi sana betul-betul dia ada di depan mata, syukurlah kita boleh nampak hantu. Nah, tu nah. Nda tahu lah ini. Oh, kampung Mangkali ni, kawan. Sebab ini di atas bukit, jadi itu adalah kampung Minao Laut. Saya rasa kampung Minao Laut, kawan. Kita di Minao Ulu ni. Saya rasa lampu rumah orang itu tu, nah. Kalau mata binatang, tidak mungkin lah dia begitu lama, kawan, ah. Sangat tidak mungkin. Kamu pigi main-main dulu tu bola, ah. Kalau kamu ada di sini. Saya pandai marah hantu ni kalau kamu tidak main bola. Jaga kamu. Mari kita pi cari tu kuburan, kawan. Kuburan owner ni rumah. Sini belakang kena kubur. Tiada waris dia ni, kawan. Tiada anak dia. Kesian. Biar tu bola sana. Kita tengok dulu sini belakang, harap-harap tidak. Lagi lah. Pokok-pokok Biar tu bola sana. Kita pi tengok dulu sini belakang, harap-harap tidak lagi lah. Pokok-pokok rambutan. Biar tu bola sana. Kita pi tengok dulu sini belakang, harap-harap tidak lagi lah. Pokok-pokok rambutan siput. Eh, anjing. Eh, kawan, terima kasih. Terima kasih, kawan. Terima kasih, terima kasih. Baru masuk, Serina, terima kasih. My heart, Sarah, kawan, terima kasih semua. Terima kasih, kawan. Lag terlampau kah? Lag lari-lari lah. Memang lag-lag lah sini, kawan. Kita mau pi cari tu kuburan, kawan. Saya nda tahu di mana. Kurang sikit, kawan. Kalau menurut saya kurang sikit dia punya aura banding sama yang tu hari. Sebelah sini bah kuburan dia, dia bilang. Mari kita pi tengok. Di dekat pagar, dia bilang, kawan, ah. Oh, sini ada jalan shortcut. Untuk kita keluar karang, kita ikut jalan sini, kawan, ah. Ni nah, shortcut sikit ni jalan ni nah. Sebelah sini bah itu kuburan. Dorang bilang, saya nda tahu di mana, kawan. Yang ini, yang rumah kita nampak dari bawah tadi. Tu nah. Angkol, kawan saya lama sudah minat kau AGT, kau Wil Bolos. Kuburan siapa? Kuburan owner itu rumah. Ini rumah kebun orang, kawan, ah. Yang ini sulap kebun orang. Yang sini belakang. Dia punya owner bah ni. Owner dia meninggal. Jadi dia kena kubur di dekat pagar saja, dia bilang. Tapi dua kali sudah saya pi sini lah, kawan. Yang pertama kali lagging terlampau, tidak jumpa apa-apa. Ini rumah kebun orang ni, ni nah. Kita boleh saja pun jalan-jalan sini, cuma jangan masuk tu rumah lah. Sebab ini rumah tiada izin ni nah, pondok bah ni. Pondok kebun orang. Yang ini rumah orang, orang tinggal dulu. Cuma dia meninggal di rumah itu dan dia kena kubur sini, dia orang bilang, kawan, ah. Tidak tahu betul atau tidak. Pas 343, terima kasih Kohai. Terima kasih Sela. Terima kasih, mari. Kita pusing sini dekat pagar dia. Sini lah itu kuburan, dia bilang, kawan, ah. Saya mau tahu betul atau tidak saja bah ini. Kena kubur di sini, dia bilang konon. Yang itu mayat itu owner tu nah rumah. Sini, dia bilang. Tiada tanda-tanda kuburan ni. Tiada, macam tiada. Itu rumah lah konon, tonton kau berjalan. Itu rumah lah konon selalu dorang dengar bunyi orang berjalan, bunyi budak-budak main di dalam itu rumah. Kalau orang limpas di sini, tempat ini pigi memburu, kawan. Kalau ada orang pigi memburu, pigi kebun kah, pigi cari-cari sayur. Pigi cari-cari sayur. Pigi cari-cari sayur. Dorang dengar budak-budak yang bermain-main di dalam itu rumah. Dorang pigi memburu, pigi kebun kah, pigi cari-cari sayur. Dorang dengar budak-budak yang bermain-main di dalam itu rumah. Kita jumpa itu kuburan. Cuma masalah dia, kuburan pun kita tidak jumpa. Lag kah, dek? Di bawah ni jalan raya sudah, kawan. Mustahil kuburan kena buat di bawah jalan raya. Tu nah jalan raya. Tu nah jalan raya. Ni. Jalan raya sudah, kawan. Tiada pun kuburan. Mengarambang, tiada. Dia bilang di dekat pagar lah, dekat pagar, kawan. Oh, lag talampau. Tidak boleh. Lag-lag sikit mungkin melekat lah, kawan. Mari kita pi balik tu rumah. Kita mau uji nyali di rumah itu. Jam 12.07 minit, kita cuba duduk di bawah itu rumah lah. Saya duduk di bawah itu rumah dan saya kasi tinggal kamu di kamera yang jauh. Jauh sikit lah, tidak terlampau jauh lah, kawan. Terlampau lag. Cuba masuk keluar balik, keluar masuk balik, kawan. Mana tahu. Yos, terima kasih. Terima kasih, kawan. Okey, sudah kan? Pandai lari-lari lah internetnya. Memang begitulah itu, kawan. Kita di tempat yang jauh sikit daripada perkampungan bah ini. Sini saya kasi tinggal kamu, kawan, ah. Saya kasi tinggal kamu sini. Saya cuba duduk di bawah tu rumah, saya bakar ikan masin, kita duduk diam-diam. Mana tahu dengar tu budak perempuan berteriak dulu. Dengar, kawan, ah, yang pertama kita datang sini, dengar betul tu bunyi perempuan budak macam marah-marah. Berteriak dari dalam tu rumah. Sini saya kasi tinggal kamu. Jadi ada beberapa biji bola lah saya letak sana. Tidak lag kan? Frederick, terima kasih. Lag manja kali. Lag manja saja. Kejap ah, kawan, saya pi pasang lilin dulu, kejap lagi saya balik sini. Cuba kau kasi menyala tu bola. Kalau nda, saya kau ada di bawah. Kalau nda, saya pijak leher. Kalau saya terpijak leher kau, macam mana? Apa pendapat kau? Cuba kamu keluar di sini, bangsa-bangsa jin, bangsa-bangsa iblis, roh-roh yang tidak tenang, apapun yang ada di sini. Kalau kamu betul ada di sini, cuba kamu keluar, kasi menyala itu bola. Cuba. Kau getek. Kau kasi menyala bola yang lain bah. Itu juga kau kasi menyala tu. Kenapa nda boleh kasi berdiri ini? Ai. Nyala tu bola, kawan. Tidak mau berhenti bola dia menyala. Nyala lagi. Saya kasi tinggi kamu, kawan, ah. Sini kamu. Saya kasi tinggi kamu supaya kamu nampak tu bola semua. Oh, sini jalan, nda payah kasi tinggi. Sini kamu. Diam-diam, kawan. Saya kasi mati lampu ni. Kasi drop cahaya. Sengaja saya kasi drop cahaya, kawan. Nah, kamu tengoklah. Ada empat biji bola saya kasi simpan sana, kawan. Ada empat biji bola, satu saja yang menyala, benci saya. Cuba kau kasi menyala bola yang lain bah. Sudah saya kasi malap ni. Saya sudah tolong kasi tidak kasi sakit mata kau. Kau tidak boleh berjalan kah itu? Kau cacat. Kau boleh pigi bola sebelah kan? Kau boleh kasi menyala bola yang lain lagi kan? Cuba kau pigi bola-bola yang lain lagi. Kucing, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kau cuba pigi kasi menyala bola yang lain. Sejuk ma tangan saya sini, kawan. Macam ada yang anu, tangan kanan saya yang pegang rokok ini, sejuk, kawan, ah. Macam ada yang angin bertiup, tapi tangan saya saja, ujung jari saja, jari-jari saja yang sejuk. Kalau yang ni nah, kawan, kamu nampak ni nah, ini bukan, kawan, nah, itu adalah pantulan cahaya lilin. Kan ini kaca, ini kaca ni. Ini kamera dia adalah kaca, jadi dia reflect begitu. Yang tu nah bukan. Yang itu bukan, kawan. Kamu tengok ah, saya kasi goyang ni kamera. Nah, jadi dia pun bergoyang. Menyala lagi. Kurang ajar bah kau ni. Kau pigi bola yang lain bah. Kau pigi Linau, abang ada tempat lagi keras. Nanti chat saya Vivo. Kalau ada tempat yang betul-betul keras, kasi bagi saya. Yang penting ada internet. Yang penting ada internet, kawan. Kasi bagi saya. Saya mau pigi. Saya mau, kawan. Kita pigi sama-sama lah. Kita pigi sama-sama sana. Bolehkah kamu nampak bola yang lain kalau dari sini? Tu nah bah, kawan, kamu nampak. Kamu nampak kah, kawan, tu nah, kurang ajar. Ni nah. Kamu nampak kah, kawan? Hei, banci saya dari tadi nah. Tiada, kosong, kawan, nah. Tapi ada putih-putih pandai menyala di sana. Kosong. Nah, kamu tunggu kejap ah. Ada itu yang putih-putih pandai menyala di sana. Putih macam bola golf. Putih, putih, kawan, bukan cahaya, putih. Macam bola golf, bola pingpong. Dia macam mata satu biji saja. Eh, tonton kau berjalan. Kawan, my heart, terima kasih. Terima kasih, Miss. Terima kasih semua. Terima kasih ini, my heart. My heart. Terima kasih. My heart, terima kasih. Terima kasih semua. Ai, terima kasih semua, kawan. Terima kasih. Kejap ah, kawan, kita tunggu tu yang putih-putih tadi. Di ujung-ujung mata saya, saya kurang ajar dia. Kalau terang dia begini. Nah, kalau terang dia begini. Ada di ujung-ujung mata saya saja yang putih-putih macam bola pingpong, bola golf. Di tepi ini rumah. Kau turun di bawah, masa saya uji nyali, sana kau menari di depan saya. Nah, tu, tu. Kamu nampak kah? Kamu nampak kah, kawan? Sini. Ni nah. Eh, tonton, marak lagi tu puki. Anjing, eh, anjing, babi, eh, babi. Bola. Bola, kawan. Oh, nampak kah, kawan? Dia putih, dia marak, sekejap dia hilang. Dia datang, dia hilang. Tapi kalau kau suluh terang, tiada apa pun binatang sana, kawan. Nah. Nah. Tiada binatang, yang ada pokok kayu saja ada di sana itu. Tu nah, pokok kayu. Nah. Tiada apa yang boleh menyala di sini, saya rasa. Apa, kawan? Tunggu ah, tunggu ah, kawan. Saya nampak di ujung-ujung mata saja bah ini tadi. Saya nda sangka pula saya kasi begini kamera, dia keluar juga. Yang macam bola pingpong saja. Ada aura, kawan ah. Ada aura budak-budak di sini dan ada aura yang besar di sini. Di tempat ini. Budak-budak sama yang besar. Bola tidak mau berhenti menyala, kawan. Natasha, terima kasih sudah datang. Terima kasih, kawan. Cuba kamu tengok-tengok lah. Saya mau kasi begini angle kamera, cuma bola lain kamu tidak nampak. Kasi begini saja lah. Nah, kasi sikit lah. Nampak sikit-sikit. Asap-asap saya dulu, kawan. Nah, kasi begini sikit. Supaya kamu boleh nampak bola-bola yang lain. Tidak boleh lah, kawan. Bola sampai sana ujung bah. Eh, tonton kau malatup. My Heart. Oh ya, My Heart, terima kasih. Kawan, kamu pigi follow kawan-kawan kita daripada nombor 1 sampai nombor 10. Alah, si My Heart pun anu kah? My Heart, kau pun hide anu kah? Kamu pigi follow dulu ini, kawan, sama si Alisa tadi. Dia pun hide-hide juga. Ai, tidak. Mana kau punya account ni, My Heart? Dia tapuk dia punya anu, dia tapuk dia punya ranking. Tidak private tu, kawan. Kamu pigi jap follow. Kuli, terima kasih. Kawan-kawan kita daripada nombor 1 sampai nombor 10. Jadi, kawan, sepanjang uji nyali ini. Bagi kawan yang baru masuk, ini rumah, kalau ada orang kampung limpas sini, kawan, nah, dia punya owner meninggal sini kono. Kalau ada orang kampung limpas sini, ada di antara diorang dengar macam ini rumah masih ada penghuni, konon. Nah, kan tu nak bah kurang ajar bah dia ni, kawan. Kamu tengok dulu itu hantu sana ujung, kawan, banci saya tengok. Dia macam bola pingpong saja di sini. Kamu tengok, kawan, ah. Kamu tengok, kawan, ah, dia macam bola pingpong saja. Besar dia, tapi dia pandai datang cahaya putih. Eh, bola putih. Bola putih lepas tu hilang, bola putih lepas tu hilang. Dan terima kasih. Kau tengok, kawan. Mungkin kamu tidak nampak terang dia tadi. Nah, begini terang dia. Tiada pun apa-apa di sana ini, kawan. Kamu tengok dulu sekejap. Benci saya tengok. Cuba kau keluar lagi satu kali. Sosok badan kau satu kali keluar. Kau perempuan kah, kau lelaki kah, kau pontianak belum jadi mungkin ni kan. Yang belum wujudkan. Cuba kau keluar satu kali. Satu badan kau keluar kalau betul-betul kau ada di sini. Ada asap saya merokok tadi, saya merokok. Baru saya buang saya punya asap rokok. Eh, baru saya buang saya punya rokok. Tadi saya merokok tu. Asap rokok saya tadi, saya sudah buang lah. Benci saya, kawan, ha? Pandai mau datang yang macam bola golf itu punya besar. Besar begitu, lepas tu putih dia pun bola golf juga. Di sana aja dari tadi, kawan, nda tahu apa. Ih. Belum akil balik, ha. Miss Desi, terima kasih, kawan. Terima kasih. Di tingkap kali, tidak tahu. Nah, kamu tengoklah balik. Nda payahlah tengok sana itu. Mari kita bakar ikan masin, kawan. Eh, tonton kau berjalan. Saya bakar ikan masin. Kita tengok macam mana lah. Di sini ada empat biji bola, kawan, yang saya letak di bawah sini. Setelah satu biji bola dia tidak mau berhenti menyala dari tadi. Baru sekarang ni berehat sikit. Ada aura, kawan, ah. Ada aura. Memang ada aura di sini. Dia main golf depan pintu. Tidak nampak lah pula kalau depan pintu, kawan. Kalau depan pintu tidak nampak. Ada macam bunyi motor. Sapi, terima kasih. Atas pintu, sambarang. Tidak nampak lah, tidak nampak, kawan, ha. Yang ini nah, kawan, ini adalah refleks cahaya, kawan, ah, yang bintik tu, tu. Saya kasi goyang kamera, dia bergoyang juga. Itu adalah refleks cahaya daripada cahaya lilin. Jadi dia berpantul sama ini kamera punya anu, kamera punya kaca, lepas tu dia menyala sana. Bukan itu, kawan, bukan. Nah, saya kasi naik, dia ikut naik tu. Tu, nah, sudah dia di bumbung. Jadi bukan, kawan, ah. Mari kita bakar ikan masin, kita dengar bunyi keliling lah. Kita bakar ikan masin di sana, di lilin. Kita dengar bunyi keliling saja, apa yang kita boleh dengar. Cukup kah cahaya dia begini, kawan? Justina, terima kasih. Terima kasih, kawan. Mantap, mantap. Refleks, ya, itu refleks, refleks, kawan. Saya malas mau tambah-tambah cerita, jadi itu adalah refleks. Sentiasa kasi jujur saja semua, kawan. Kalau macam seram, saya kasi tahu seram. Kalau tidak, tidak. Ya, tapi ini seram. Sikit, ada aura lah, sikit. Kita bakar ikan masin lah, kawan. Ini ikan masin nda tahu yang tahun zaman Jipun memerintah lagi mengkali ni, kawan. Zaman kuda makan tembaga. Dan ini merupakan pantang larang di Bongawan. Di kampung saya, kawan, di kampung saya. Tidak tahu kalau di Keningau, cuma kalau di kampung saya, kau jangan bakar ikan masin tengah malam. Apalagi kalau di tempat-tempat yang begini dan hutan-hutan begitu, atau di tempat yang terbuka, jangan. Ada kejadian beberapa orang-orang daripada luar itu kampung, dia punya badan terpisah-pisah dari badan sampai dia punya kaki. Cuma tiada yang kena makan. Hancur aja dia punya mayat di sana, kawan. Itu terjadi di Lubuk Lalamaon. Itu cerita betul, kawan, di Bongawan. Cerita betul tu. Dan tonton kau berjalan. Makin kuat aura, kawan, ah. Bila saya bukan ikan masin, makin kuat aura. Mari, kawan, kita cuba sajalah. Kita tengok apa yang ada mau keluar. Kamu tengok di atas dan kamu tengok di bawah. Di bawah ada lampu-lampu. Mari, boleh kan? Yang ikan masin kudat. Mangkali lah, mangkali. Kita bakar sajalah. Ni, mari. Kamu tengok sajalah apa terjadi dan kamu dengar saja apa yang bunyi. Kalau macam tiba-tiba ni rumah runtuh, kawan, kamu telepon laju-laju saja. Kamu ada di sini. Nah, saya antar kamu makanan ni hari. Paling sedap. Tidak payah kamu masak sayur, tidak payah buat apa-apa, ada ikan masin sini. Paling ngam-ngam ni kalau kamu mau makan. Datang sini dekat saya. Bagi kalau ada makhluk-makhluk daripada alam gaib, jin-jin kah apa juga yang tinggal di sini rumah, roh yang tidak tenang atau ampanang yang tumpang di sini. Cuba kamu kasih dengar kami bunyi-bunyi yang berjalan-jalan kah, ataupun kamu kasih menyala-menyala ini bola kah, atau apa saja yang kamu mampu buat supaya kami tahu kamu ada di sini. Dengar, kawan, bunyi berjalan di atas. Di atas ni rumah bunyi berjalan. Kau mau? Kau turun sini bawah, kau kasih menyala ni bola, baru saya bagi kau ikan masin. Kau turun sini bawah. Kau ingat tiada tangga, kau tidak boleh turun. Turun, terjun. Saya tahu juga tiada tangga, tapi kau turun sini. Turun kau. Kurang ajar kamu ini. Turun kau. Turun. Cari gaduh sama orang tua. Turun kau. sini makanan kau ni nah. Kau datang pergi sini, kau makan. Kau makan ni. Saya kasi tinggal sana, saya tahu juga kau takut juga kalau saya di bawah rumah kan. Kau pergi makan tu ikan masin sana, kasi menyala tu bola. Jaga kau. Ada bunyi berjalan-jalan di atas rumah, kawan, ah. Kalau menurut saya lah, saya dengar daripada bawah, dia tok, tok, tok daripada atas ini rumah. Tapi biasanya lah, kalau macam menurut mitos orang lama. Ni, menurut mitos orang lama, kawan, rumah yang sudah kena kasi biar selama lebih daripada 44 hari, ada makhluk daripada alam lain. Kalau di kampung kami, kawan, di Bongawan, itu kena panggil ampanang. Saya tidak tahu kalau di kampung kamu, kawan, ah. Itu adalah ampanang. Bangsa-bangsa daripada alam gaib yang datang pigi menumpang di rumah yang sudah kena kasi tinggal. Kamu pernah kah, kawan? Dulu ada pantang larang, kawan. Dulu ada pantang larang, kalau macam itu rumah kau masih mau tinggal. Lepas tu, kau mau pindah pigi kampung sebelah semasa 1-2 bulan untuk kasi siap kau punya kebun. Kau mau jalan mau pigi kasi siap kebun. Itu rumah kau mesti mau gantung arang kayu. Baru tiada yang pigi tinggal. Cerita lah. Cerita, kawan. Apa kamu, kawan, ah? Apa di kampung kamu, kawan, ah, yang pandai mau pigi tumpang rumah? Kalau ke tempat kami, ampanang. Bunian. Bukan, inda tahu lah, bunian ke apa. Dia pandai mau pigi tumpang di rumah. Jadi bila kau baring-baring, kalau kau sudah kasi tinggal tu rumah, lepas tu kau balik pi sana, kau dengar lah bunyi yang berjalan-jalan di dalam itu rumah. Sini banyak kuat aura ni, kawan, di belakang saya. Saya inda tahu juga apa. Jin juga lah itu nama dia. Jin juga lah, kawan, cuma ada spesifik-spesifik kan, jin kan banyak. Kalau di dalam bahasa Kadazan Bongawan nama dia ampanang. Saya Dusun, kawan, cuma saya membesar di kampung Kadazan bah. Itu. Lanjut, terima kasih, kawan, terima kasih. Umu Sibian. Rilung Login. Apa itu, ah? Tompulalang. Oi, bukan. Bukan Tompulalang Goi, kawan. Dia ini kau tidak nampak ni. Langsung kau tidak boleh nampak di rumah kau. Cuma kau dengar lah bunyi dia berjalan. Kadang-kadang pandai pigi memasak. Nah, itu. Kau dengar lah bunyi cuci kain, kau pigi tengok tiada. Pandailah kau dengar bunyi memasak, cuma tiada. Begitulah saya dengar tadi di atas berjalan-jalan, kena suruh turun, tidak mau turun. Pemalu bah, kawan, pemalu bah hantu dia ni. Kurang ajar sikit. Rogan. Saya pernah dengar bunyi pelik di bilik datuk saya. Dulu time meninggal kan. Ini banyak, kawan lah. Kalau berkisar tentang cerita ikan masin lah, kita bercerita tentang ikan masin sebab tu nah, yang di dekat itu lilin itu adalah ikan masin. Saya bakar ikan masin tadi bah, kawan. Kalau di kampung kami lah. Kalau di kampung kami itu ada satu lubuk sungai, tu ikan masin, kawan. Yang hitam itu di dekat tu lilin. Kalau ada satu lubuk sungai di kampung kami, nama dia Lubuk Lalamaon. Sana Ulu Bongawan, kawan. Di kampung Sumbiling naik ulu lagi. Talampau jauh daripada Sumbiling lagi. Kalau daripada jalan raya, jauh. Sangat jauh, kawan. Jadi, aiyah, kuat aura dia. Kuat aura, kawan. Sini belakang saya. Di belakang yang kuat. Kamu apa kamu di belakang kamera? Kamu pigi makan itu ikan masin, kurang ajar. Kamu pigi sana, di sana yang ada ikan masin saya simpan, kamu kasi menyala tu bola. Apa masalah kamu mau pigi belakang, ah? Kalau saya terpijak kamu punya leher ini, inda bernapas kamu. Pigi main tu bola sana. Bensi aku. Kuat anu. Apa, kawan, ah? Ada sejarah, anu, orang, owner dia meninggal sini saja. Itu lepas tu kena kubur berdekatan dengan ini tempat. Tapi bila orang kampung limpas ini kawasan selepas owner dia meninggal, selepas ini rumah kosong konon, di Minawo ni, kawan, diorang dengar bunyi yang seakan-akan ini rumah ada orang tinggal, berjalan-jalan, bunyi budak-budak yang bermain-main di sini. Cerita diorang lah. Jadi bila saya datang tadi, saya bakar ikan masin, bunyi berjalan di atas, kawan, ah. Rancak betul dia berjalan. Saya suruh turun, tidak mau turun. Kurang ajar. Itu. Guntalau tu hantu. Mungkin, kawan, ah. Jadi kita bercerita balik tentang ikan masin. Di Lubuk Lalamaon dulu ada orang luar datang mungkin untuk pigi berkelah lah. Mungkin jalan-jalan sana, pigi mandi-mandi sungai. Cuma kesilapan diorang, diorang bawa ikan masin. Ini cerita wujud dan kalau kamu balik di kampung Sumbiling, Bongawan, kamu tanya orang sana. Sampai budak-budak dia pun banyak yang tahu tu cerita, kawan. Jadi turun-temurun sudah itu cerita, kawan. Sebab memang terjadi. Memang terjadi, kawan. Jadi dorang bakar di sana lah, itu ikan masin mungkin buat unggun api lah. Cuma orang kampung ni heran. Dia bilang, "Eh, mana sudah itu orang limpas tu, ah?" Dia bilang, "Tidak pandai pulang-pulang." Dia bilang, orang luar limpas masuk tu perkampungan, pigi di ulu, tapi tidak pandai keluar. Beberapa sudah lama, kawan. Beberapa sudah mungkin dorang menunggu-menunggu limpas itu orang balik keluar daripada itu ulu, di kampung, tapi tidak pandai limpas. Taulah orang kampung ni, kawan, penyibuk betul. Mau juga tahu, kawan. Jadi dorang pigi carilah, buatlah konon rombongan mau pigi cari di ulu. Jalanlah beberapa orang pigi cari dorang, di mana dorang pigi. Takut juga mungkin kena curi karabau, kena curi gatah begitu bah. Dorang pigi cari di ulu. Menelusuri itu anak sungai, dorang terjumpa itu mayat bertaburan. Semua mati. Semua, kawan. Tiada sudah satu pun yang berlari pulang, tiada. Semua mati. Yang ada di sana, dorang jumpa ikan masin berdekatan dengan unggun api. Dorang punya badan, kepala dorang sana, tangan sana, berjauh-jauh, kawan, berpisah-pisah. Itu terjadi sampai sekarang dan itu menjadi pantang di kampung kami. Tidak boleh bakar ikan masin. Menjadi pantang, kawan. Saya tidak tahu kalau di tempat kamu lah. Dan ada lagi satu cerita, Jalan Guramboi, Batu 24. Eh, tonton kau berjalan. Kuat orang dia, eh, tonton kau berjalan. Nah, kan mengamput. Sini berjalan. Dida, selamat malam. Selamat malam, kawan. Ada bunyi berjalan sini. Ada lagi satu cerita di Batu 24 itu Guramboi, kawan, jalan Penampang menghala Tambunan. Sinilah kita, kawan, sebanci tu di belakang sana, aura dia kuat. Kuat aura di belakang saya. Sinilah kita. Sebelah sini aura dia kuat, kawan, ah. Tapi saya mau fokus tu bola bah. Ini. Apa, kawan? Dia berjalan. Dia berjalan. Ada satu gereja di sana dulu, nama dia Gereja Saint Thomas. Sekarang ada Saint Thomas, ada Saint Joseph tu di sana, di Batu 24 Guramboi. Kalau kau dari Penampang, kau limpas dulu tu kedai runcit 24, Batu 24 Guramboi itu. Baru sampai tu perkampungan. Jadi dulu di sana ada dua gereja. Salah satu dia adalah Saint Thomas yang sudah kena tutup tu gereja. Diorang hanya pakai Saint Joseph saja. Jadi di sana ada satu macam rumah-rumah lah, rumah-rumah homestay-homestay, tempat tinggal-tinggal begitu. Kalau kau, apa, kalau kau goreng ikan masin petang-petang, dia bilang kawan, ah. Petang-petang kalau kau goreng ikan masin sana, kau boleh nampak perempuan tarik tangan satu orang budak kecil, pakai baju putih, berjalan pigi berdiri di dekat kau punya jendela. Petang. Petang loh, kawan. Yang itu diceritakan oleh itu auntie yang kurang ajar bah sini, kawan. Yang itu diceritakan cerita itu diceritakan oleh auntie di sana. Ada tu auntie yang menjual di Guramboi itu kan, diorang lah orang yang boleh dikatakan lebih awal membuat penempatan di sana Guramboi. Yang itu yang ada kedai runcit di tepi jalan itu kan, kawan, daripada Penampang mau pigi Tambunan itu, dialah yang kasih cerita saya itu. Dia bilang, datanglah itu, kalau kau goreng ikan masin petang-petang kah, kau bakar-bakar kah di atas gas di rumah, kawan, datanglah itu budak sama dia punya mama. Itu mama dia pegang-pegang tangan tu budak pakai baju putih, berdiri di depan kau punya jendela. Dia mau minta tu ikan masin. Cuma itu macam kebiasaan sudah, kawan, ah. Jadi dorang bagilah itu ikan masin, simpan di mangkuk, simpan depan jendela. Lepas tu dia berdiri, tidak lama dia jalan. Macam dia tidak juga makan, cuma dia cium-cium saja mangkali kah apa itu. Begitu. Tanghulu, terima kasih, kawan. Kamu pigi anu ni nah. Kamu pigi follow dulu ni nah. Naik bah itu rumah, tidak dapat, kawan, tiada tangga. Mau juga saya naik ni rumah, kawan. Biarpun miring-miring tinggal tangga dia begini. Eh, tangga dia, tiang dia. Cuma tiada tangga dia. Sinilah konon dorang dengar bunyi budak lah main-main di dalam ni rumah. Kalau melintas sini rumah lah, orang kampung, kawan, ah, mungkin dorang pigi memburu kah, pigi apa-apa di sini. Itu. Bakar ikan masin tu, nah, ikan masin, kawan, sudah saya bakar. Tu hitam tu. Hitam. B, Raja, terima kasih, kawan. Kamu pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Sama ni nah yang saya kasih pin. Saya tidak tahu dia private kah, apakah, hide ranking saja kah. Kamu pigi saja follow, kawan. Kalau dia private pun nanti dia approve, kawan. Banyak betul sudah dorang support, kawan. Bukan dia juga satu orang, tapi ramai betul dorang pigi support. Salah satu dia yang susah mau kena nampak dia punya profile. Pigi saja follow, kawan. Ni tangga dia sudah kena cabut. Jadi tidak dapat naik di atas, sudahlah. Memang tidak boleh, sudahlah, kawan. Mau tengok-tengok begini pun tiada hantu juga. Sini yang kuat aura dia sebenarnya, kawan. Kalau menurut saya lah, di belakang ini pokok mangga. Eh, pokok mangga, pokok kuda. Eh, pokok anjing. Eh, pokok rambutan. Di belakang ini pokok rambutan, kawan, yang kuat aura dia. Kalau di rumah ni tadi ada dengar bunyi macam orang berjalan. Panjat tidak boleh lah. Janganlah, kawan. Macam mana kau ingat saya kurus, kawan? Gemuk bah saya ni. Main-main kau ingat 80 kilo? 80 kilo berat saya, kawan. 70 lebih lah. 78 kah berat saya. 8 kah berat saya ni. Bunyi berjalan ada lah saya dengar. Prok, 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 dia bilang di atas tadi. Cuma kurang sikit lagi aura dia. Daripada yang itu hari. Leka. Oh, janganlah. Tuan tu di dalam. Malu mau keluar, tidak tahu lah, kawan. Kalau soal penampakan di sini, kawan, tiada cerita dia, kawan, ah. Dia bilang, "Ih, kami pernah nampak hantu sana itu," tiada. Memang tiada, kawan. Cuma itulah, bila diorang limpas ni rumah konon, diorang dengar ni rumah macam masih ada orang tinggal. Ni nah, macam ada yang budak-budak berjalan-jalan main-main, diorang dengar bunyi budak-budak, anu, berlari. Kau tu juga. Kau tu juga penyengat. Nah kan, nipis terus. Berlari-lari, berjalan-jalan di dalam ini rumah, cerita diorang saja. Tidak tahu betul atau tidak, kawan. Leka. Eh, kita ambil tu bola lah, kawan. Sini susah sikit lah. Eh, kita ambil tu bola lah, kawan. Sini susah sikit lah internet dia. Mari kita Okey, dia punya internet. Okey sikit. Malas aku kamu, kawan. Bakaras. Tidaklah. Mana kita pergi sana? Kita pergi sana lah di luar, kawan. Kita pergi di luar. Leka, okey sudah. Okey bah, kawan. Itu cinta hati. Live kah ini GT? Valerian, terima kasih Lucinda. Terima kasih Lucinda. Terima kasih kawan-kawan. Nanti aku cinta kamu, kawan, ah. Terima kasih, kawan. Terima kasih support kamu, tidak pandai berhenti-berhenti. Kita ada di nombor berapa sudah, kawan? Kita ada di nombor 41. Ketinggalan 103 poin untuk duduk di tangga 40 dan ke atas. Beberapa hari lagi, 1 hari bulan, kawan, ini liga habis sudah. Kita tidak tahu kita berjaya sampai di tangga keberapa lah. Valerian, terima kasih. Sezin, Linok, terima kasih, kawan. Kristal, ya, ya, Rido, Kristila, terima kasih. Lag, tidak lag lah. Cuba keluar masuk balik, kawan. Cuba kamu keluar, kamu masuk balik. Saya rasa okey tu. Hambati, hiti Minawo, Minawo, kawan. Ini rumah orang, kawan, ah. Sulap orang, sulap. Eh, tonton kau berjalan. Eh, kawan, terima kasih Jekyll, Mispo, Black Star, terima kasih. Terima kasih, kawan. Terima kasih semua. Kamu pergi dulu follow dorang, kawan. Ai. Si Black Star pun, ini pun anu, kawan. Ini pun hide dia punya anu. Kenapa bah kamu suka hide-hide, kawan? Dewi, terima kasih. Sezin, terima kasih sudah datang balik, kawan. Yang tulisan Cina ada naga, terima kasih. Dewi, terima kasih. Kamu pergi dulu follow dorang, kawan, daripada nombor 1 sampai nombor 10. Boleh, kawan? Kita ada di nombor 41. 40 push kah, kawan? Tidaklah, kita di atas sudah ini, kawan. Menipu lah dorang. Ya, 40 pun push, kawan. 85, 2000. 44 yang tidak push. 38 yang tidak push, kawan. 44 push. Yang ini orang punya kebun, kawan, ha? Yang ini adalah pondok orang punya kebun. Ni nah. Jadi cerita yang kalau di sini jalan raya, cerita seram dia berkisar daripada budak Minawo. Budak-budak daripada kampung Minawo yang pigi main-main motor di sini. Ai, berbuka. Berbuka dia punya rumah, kawan. Tapi ini kita tiada izin, kawan. Kita limpas saja ini. Berbuka. Ini tiada izin ni. Kita limpas saja di rumah dia. Ai. Berbuka, kawan, ah. Tidak izin mau masuk lah. 41 sudah, iya, 41. Ketinggalan berapa itu sapi? Kita ketinggalan berapa poin, kawan? 1100 untuk pigi 40. 3000 poin untuk kita pigi 38. Ekal, Yomis, terima kasih. Kol, si Ija pigi tempat penampakan pocong, ya kah? Nah, cerita betul tu, kawan, yang penampakan pocong. Si Ija sudah pigi di sana. Nah, tu si Ija di sana, kawan. Cerita betul, kawan. Tempat si Jep masuk. Yang ini. Mangkali lah. Ondu. Yang ini di Minawo. Minawo apa ini? Di Minawo. Diorang yang bawa saya pigi di sini. Saya tidak tahu dia. Diorang yang bawa-bawa saya. Nah kan, cerita betul, kawan, yang nampak pocong. Kamu tengok pocong dia, kawan. Nah, ini bukan cerita. Tadi banyak orang bilang, "Ah, bohong, tipu." Itu anak dia ada di sana. Diorang yang rakam, betul, kawan. Siapa? Ini penampakan semalam. Saya kasih tengok dulu kamu. Cute. Cute pocong dia, kawan. Jangan masuk, janganlah masuk. Memang tidak masuk. Tanghulu, terima kasih, nah. Terlampau HD, tarang betul, kawan. Kamu tengok cara dia naik, kawan, ah. Kamu tengok ujung kaki dia berjuntai. Kamu tengok ujung kaki dia berjuntai, kawan. Bukan sini ya, bukan sini. Di Bomboi ini, kawan. Kamu tengok. Terlampau HD, kawan, ah. Kamu tengok ujung kaki dia berjuntai itu bah yang bikin tekanan. Sini, bukan di Bomboi ini, di Bomboi. Kamu tengok, kawan, ah. Ini, nah, kamu tengok ujung kaki dia, nah. Nah. Tiada kaki. Terapung, kawan. Nah. Settingan tidak. Ini pemandu Grab yang bawa, kawan. Ini bukan paranormal, pemandu Grab yang rakam. Dia punya bapa, kawan. Dia punya bapa yang kasih ia sendiri. "Anak saya yang rakam," dia bilang. Nah. Kejap ah. Besok kita cuba pigi sana lah. Saya mau pigi jumpa sendiri. Sebab nanti jadi fitnah juga kan, kawan. Nanti jadi fitnah, dia bilang, "Ah, bohong, itu, ini, itu, ini." Saya pigi sana sendiri, cari bapa dia. Ada nombor telefon bapa dia di sini. Si Ali punya anak, anak si Ali. "Anak saya yang rakam," dia bilang. Diorang hantar di tournament anu. Pemandu Grab, kawan, pemandu Grab. Pemandu Grab dia punya anak. Tengok muka dia, muka dia macam hancur, kawan. Tapi tidak nampak betul lah. Muka dia macam hancur. Ini mana sudah di itu? Siapa? Ngam-ngam dia pi antar order, dia bilang, kawan, nah, ini bukan paranormal, kawan. Ini Grab yang rakam. Yang semalam dia masuk di sini, dia masuk di sini, kawan. Dia masuk di sini dalam, baru saya nampak pocong tadi, dia bilang. Dia cerita, "Baru saya nampak pocong sini," dia bilang, kawan, di itu, di Minawo. Di anu, di Bomboi, di Bomboi, kawan. Kamu tengok kaki dia bah. Ini dia masih di bawah bukit lagi. Nah, tengok dia terbang. Bukan dia melompat. Nda tahu lah, saya pun tidak berapa tahu, kawan. Saya pun tidak berapa tahu juga. Itulah kita mau cari kepastian. Pemburu, Mispo, Gemos, terima kasih. Nah. Dalam kereta dia ni. Nah, hitam muka dia. Macam yang, noh. Pandai lagi mau kasi miring-miring kepala, kawan, nah. Ih, apa itu? Macam mana, kawan? Itu saya pun 50-50 ni, kawan, kalau ini 50-50 mau percaya susah, sebab saya satu orang berjalan pun saya bukan pernah nampak. Satu orang saya berjalan ni, kawan, selalu tidak pernah nampak. Yang ini secara kebetulan dia bilang, ngam-ngam dia pigi antar order. Last ada order dia. Secara kebetulan tiba-tiba dia nampak, dia rakam. Cerita diorang lah, tidak tahu betul atau tidak saja. Tidak tahulah. Tempat kau sekarang ada, mai ada itu di sini. Ya kah, Ondu? Ini kan Ondu. Ini si Ondu ni, ini nah, kawan. Dia ni orang sini ni, kawan. Nah, ni nah. Dia orang Minawo-Minawo ni, dia tahu ini Minawo Ulu. Minawo Ulu bah ni, kawan, Minawo atas. Ini jalan raya ni nah, kawan, tempat orang pigi main moto. Ni nah, tempat budak-budak pigi tes moto. Yang ni nah jalan raya. Jadi, dalam 10 kali diorang datang di sini, dia bilang ada lapan kali kena kasi kawan. Tidak tahu apa yang pi kasi kawan lah. Sebab cerita tidak spesifik saya anu, saya dapat. Ni nah jalan raya dia saja ini, kawan. Ada lagi orang jalan di sini, dia kena tahan itu yang bayangan hitam besar, berbulu-bulu. Itu. Satu tim kah korang? Satu orang. Mana ada tim? Saya satu orang, mana ada tim? Ada budak di kereta lah, jaga kereta ada lah. Sana kereta di bawah. Itu saya bercerita di sini, kawan. Sama itu yang rumah yang di dalam hutan, owner dia meninggal sana konon. Cerita dia orang. Besok baru kita pigi tanya betul-betul, kawan, ah. Ada dia punya nombor telefon di sini. Saya cuba chat dia nanti. Habis ini live, saya cuba chat dia. Kalau saya boleh jumpa dia besok atau tidak, saya mau jumpa anak dia. Saya mau bawa dia pigi tempat dia rakam itu pocong. Kalau begitulah betul tu kejadian jalan raya dia, betul lah itu, kawan. Kalau tidak, bohong lah itu. Nah, sebab saya ini mau cari kebenaran saja bah ini. Kalau betul kah tidak itu cerita. Saya bukan mau cari hantu juga. Saya buat apa hantu, kawan? Saya buat apa? Kita cari cerita. Si Ja on the way pi sana. Signboard sebelah kanan. Ini. Kebun orang, kawan. Tapi ini boleh masuk bah sebenarnya ini. Ada rumah sana dalam, tapi saya tidak mau masuk. Boleh masuk, kawan. Dia bilang si Ja masuk saja, dia bilang. Tapi saya tidak mau masuk. Malas saya. Malas saya pi sana. Sini yang selalu apa, kawan? Sini yang selalu itu budak-budak pigi rem-rem moto sebab jauh daripada kampung, Menawa Darat, kawan. Bukan budak lah, remaja-remaja kan lepas modify moto lari pi sini. Gamos, terima kasih. Anu, diorang pigi main-main moto sini. 10 kali diorang datang di sini konon, ada lapan kali yang pandai pigi kasi kawan. Tidak tahulah kucing bah, kawan. Ini jauh bah ini dari kampung. Yang baru-baru si Ja pigi di sini, dia jumpa kucing di rumah ni nah. Yang ni nah di atas ni tadi, kawan kita, dia nampak kucing putih di sini. Dia bilang, "Eh, kucing," dia bilang, dia baru tengok-tengok begitu, hilang sudah itu kucing. Kurang 2 saat, kurang 5 saat lah, cakap lah kurang 5 saat. Sana bawah bukit, si Tai komen, "Mana malah kau nampak kucing putih sana, sini ni kucing tempat saya," dia bilang. Sana bawah bukit, kawan. Nah. Gila-gila bah sini juga ni cerita dia, kawan, di Menawa Ulu, Menawa Ulu ni, kawan. Menurut orang Menawa juga lah, cuma tidak tahu juga betul atau tidak. Sebab berapa kali sudah saya datang di sini. Yang saya pernah dengar bunyi perempuan teriak di dalam sana. Budak perempuan daripada dalam tu rumah usang sana dalam. Itu saja, yang lain tiada. Sama wangi bunga lah. Itu. Kawan, kamu ada tap-tap? Kucing jelmaan, mungkin. Kawan, kita, si Ija sudah sampai. Mari kita invite dulu. Suruh dia invite dulu, kawan, si Ija. Alah, tidak, oh. Cuba suruh dia invite dulu. Kita dengar tu cerita pocong dulu. Betul atau tidak? Mungkin dia sudah jumpa itu keluarga bah, kawan, yang memang nampak. Pi kasi tau Ija, kucing garong. Ana, terima kasih. Dulu kami di Bomboi buat gereja sana memang kuat. Nah, di Bomboi memang kuat, dia bilang, kawan. Tapi ada tadi orang Bomboi komen, dia bilang, "Lama sudah saya tinggal di Bomboi, saya tidak pernah nampak pocong," dia bilang. Mungkin tidak kena rezeki lah. Tidak kena rezeki lah, kawan. Tidak juga apa kan kalau kamu tengok begini. Ataupun kalau memang kau bawa TikTok, dia tidak mau, kawan. No, tu na pontianak. Nampak, kawan, pontianak. Kau mari, Zing. Zing itu. Zing itu, kawan, tu nah, bukan pontianak itu. Zing, Zing, Zing. Jack Daniel, terima kasih, Abang Magistrate. Terima kasih, hati-hati. Oke, Omar. Jack Daniel, Pajit, terima kasih. Si Ija di Bomboi. Alah, suruh dia invite saya dulu. Kita invite dulu, kawan. Kamu boleh pigi tengok tempat dia, kawan. Kita dengar dulu lah cerita dia. Kalau dia belum masuk. Hai, Uncle. Ija. Oi. Aku pengen. Itu aku Bomboi, itu Uncle. Iya, aku cinta kamu. Betul kah itu cerita semalam, Ija? Yang nampak pocong? Betul. Orang kampung sudah cakap betul. Betul, kawan. Betul. Nah. Orang kampung ada di sini belakang. Orang kampung berbaris sana. Memang betul. Nah. Yang ternampak. Orang kampung di sana Bomboi. Kalau kamu tidak percaya lagi tu orang kampung. Tidak percaya, kawan. Itu orang kampung Bomboi, dorang si Boy, dorang si Bai. Betul, kawan. Itu orang kampung di sini. Itu betul-betul terjadi sama satu anak-anak kepada si Ali itu. Dia antar Grab makanan, kalau saya tidak silap lah cerita dia. Dia antar, dia balik, sudah mau pigi sana, kawan. Ini adalah shortcut daripada kampung Bomboi pigi Mapua. Ija, saya mau pi sana besok. Saya mau jumpa si Ali. Saya mau jumpa si Ali sama anak dia. Ya, itulah kita mau anu betul-betul. Saya mau ambil itu rakaman dia punya cerita. Bisa. Betul, kawan. Eh, kamu boleh pigi sebelah, kawan, ah. Dia pun event juga. Kamu boleh pigi support di sebelah saya punya cousin. Makasih, Lisa. Boleh follow, kawan. Apa nama? Kamu daripada sebelah, ini sebelah mungkin ada yang tidak kenal. Ini adalah cousin saya, kawan. Saya punya sepupu, kawan, ah. Kamu pigi follow, ah. Tu ada orang uncle, orang kampung. Game, oh, Selisa. Eh, Ija. Oi. Antar saya map location sana, tempat orang kampung berkumpul. Saya mau pi sana. Ba, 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 sini, sini. Saya kasi antar kau. Dah, kunci kau. Tapi saya pigi bercerita. Mapua, Mapua, kawan, bukan Mahua. Mapua. Mapua. Kamu boleh pigi sebelah, kawan. Mapua. Ada orang kampung dia, jadi itu cerita tidak kena tambah. Ada uncle. Oh, contoh. Sering betul. Mungkin musim bah, musim. Eh. Kita tidak end live, kawan, ah, kita pigi di sana. Betul. Ini baru betul. Pigi sini Panagatan dulu. Alah, kita di sini sudah ini, kawan. Di Bomboi. Kita di Bomboi. Punya top betul-betul. Sampai di Semenanjung, mau turun sudah si anu, Solo imbusmu turun. Sakit. Cerita betul, kawan. Itu. Yang tadi video saya kasih tengok kamu tu, itu cerita betul. Saya makin lapar nampak si uncle. Kau jilat saya, Tama. Jilat saya. No Jam, terima kasih. Alisa pun si kau ah, Paradigma. Kawan, kamu pergi support dia event juga di sebelah, kawan. Saya tidak tahu dia nombor berapa. Untuk setakat ini, nombor berapa di sini? Masih lagi 100. Oh, ada 40,000 lagi kita mau bubut, kawan. Takan. Mari, kawan. Nah, sebelum kita kasih terus, kawan, ini kali kita takan. Sebelum kita kasih terus, kita ada anu, kita mau perlu tap-tap screen, kawan. Mana nak tengok itu video? Ada. Si Dai. Eh, apa itu telur? Baja, jom, mari. Kejap lagi, kawan. Dia, aku takut, jangan. Kawan, nah. Jadi kita pelan-pelan lah. Mau pergi lagi sekejap. Kita pergi duluan sebelum Solo Embus pergi, kawan. Dia pun mau habis, dia mau pergi sini. Si uncle mau pergi sini sudah itu, kawan. Karang. Lepas itu saya akan jalan. Jadi kita ramai-ramai, kawan, tap-tap screen kasih sampai 500,000 kah, 1 juta, kawan. Yang belum follow saya punya cousin di sebelah, kamu pergi follow dia punya Explorer nyata juga. Tidak bohong. Confirm. Saya ada sampai saya di sini, kawan, tidak tipu, kawan. Ramai orang di sini, tapi berdiri bulu roma saya, heran saya. Mendo. Orang kampung di sana, kawan. Saya mau pergi sana, saya mau tangkap tu pocong. Habis saya, macam kamu tahu, kawan, kita ada yang tiga-tiga. Ondo. Kamu sudah nampak itu, kawan, itu video? Ada yang belum nampak kah video itu? Ada yang belum nampak kah itu video? Inilah, kawan. Inilah. Ada banyak orang cakap bohong-bohong kan, kawan. Nah, orang kampung di depan kita ini, kawan. Ini video dia di depan dia ini. Jalan yang kita akan datang, kita akan pergi. Inilah itu video, kawan. Kalau yang dia naik itu bah, kawan, macam tidak logik, kawan, ah. Macam tidak logik. Kau tengok, nah, kau tengok dia punya kaki. Kamu tengok dia punya kaki, kawan. Bup, dia bilang dia naik. Tiada kaki dia, kurang ajar. Wah. Ih, suka pula kau. Ih. Di depan kita saja ini. Tempat kita jalan, IBR. Ah, kawan, terima kasih. Terima kasih, kawan. Ini saya. Ini lagi. Kita sampai. Macam mana, kawan? Kita mau pikir logik. Ini kalau bilang anu-anu, kawan, macam orang dia bilang terapung macam tidak. Terapung begini gila. Tinggi lagi dia terapung. Begini kepala. Nah, ya, begitu di mata dia mau panggil itu. Ija, Ija, ada kuburan dekat sana? Ada kuburan. Kuburan apa? Saya pun kurang pasti, eh. Macam kuburan Kampung Bomboi. Ya, kuburan apa? Kuburan Islam ke Kristian? Kuburan Islam kah Kristian itu? Bai. Oh, bercampur kah, Bai? Dekat kuburan. Ini betul nih, kawan. Campur. Tokoi, kuburan Kristian. Kuburan Kristian. Pandai gue. Kuburan campur, kuburan campur. Skrimo. Kita tangkap dia, kawan. Ini paling kuat tangkap pocong saya lagi ini, kawan. Terima kasih. Hujan tidak, kawan. Kita kasih kalah dulu dia sekejap sebelum kita pergi Bomboi. Dak saya ni nampak. Ini kali kita lagi Bomboi sudah ni. Aslam, Mama, terima kasih. Pergi sini. Besok si uncle lagi turun pergi di sini, jalan. Temberang tidak. Orang kampung sana berbaris tu nak. Orang kampung, orang kampung, kawan. Kalau bilang Temberang, orang kampung. Orang kampung di Bomboi berbaris. Cerita memang betul. Terima kasih, Gimi. Oh, terima kasih. Kita pergi di sana, kawan. Jumpa yang orang. Ya, terima kasih. Jack Long, terima kasih. Ya, terima kasih. Benar-benar, kawan. Pun si kau. Kita pergi di sana, kawan. Tengok dulu lah, saya nombor berapa, kawan? Kita interview orang kampung. Dadah, terima kasih, Lisa. Orang kampung yang bawa si Ija pergi di sana. Kawan, tolong follow, kawan. Tolong follow kita punya gift, kawan. Tempurung 333, Kasumandakan, Kusumlokudan di Papar. Ada Mama Q, terima kasih. Tujuh gunung, tujuh lembah, tujuh binasa. Fuh, Kamarudin, terima kasih. Tondo terima kasih. Noel, terima kasih. Terima kasih. Alisa, terima kasih, Lisa. Tuyu, Mister D, terima kasih. Terima kasih. Awak, awak, kawan. Awak, awak. Orang baik. Murah rezeki. Terima kasih, murah rezeki kamu, kawan, ah. Mudah-mudahan. Terima kasih. Selamat tahun baru, kawan. Kita mendekat sudah tahun baru. Nadira, jangan lupa follow, kawan. Gimi Os ada sini, semua dorang, kawan. Win, terima kasih. Belario, terima kasih. Yo, terima kasih. Jack Long. Ini malam. Ini mau awak-awak pun tidak boleh, kawan. Kalau saya bilang Temberang tu orang kampung, kawan. Terima kasih. Berapa banyak dorang escort di sini? Sebab semata-mata mau jaga untuk inilah, supaya orang tidak pergi masuk di dalam. Orang kampung di Bomboi betul-betul ada sudah. Orang kampung Bomboi betul-betul ada. Saya sejak tadi jumpa orang kampung tadi, si siapa nama dia itu, ah? Dia bilang, "Kau pergi sana." Dia suruh saya saja pergi sini. Saya pergi di depan. So, saya silap jalan. Aja, Queen. Malam lagi tu, bila tolong. 9,000, 10, 11. 9,000, alah, tidak boleh. 10,000 kalau boleh. Tinggi. Sama. Sama, tinggi saya. Oh, saya sudah, sekarang kamu pindah di sana, belakang. Si Maro di belakang. Maro, Mama Rusia, Asa, terima kasih. Eri, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kita bakar nanti sana uji nyali, mungkin saya akan uji nyali di sana juga, kawan. Tapi kalau betul-betul awal dia ada aura, kawan, mungkin kita terus start lah. Belum uji nyali, baru kita mau masuk ini. Terima kasih, Sija belum masuk, kawan. Di dalam. Belum lagi masuk. Baru saya kena bawa orang. Boleh sudah bawa gerai kopi. Betul. Nah, kalau sudah boleh. Gamos, terima kasih. Terima kasih. Kita punya kejuin dia curi, kawan. Apa itu? Bukanlah. Belum subuh, kawan, baru jam 12. Si Sera ni malam nda boleh menjilat, dia kena ban. Timpa sana. Siapa yang rekam tu jabaran itu orang? Si Ali, anak si Ali kah? Si tidak silap, anak si Ali, dia Grab. Aku cinta kau. Dia Grab ni, kawan. Okey, lepas ini kita masuk. Ini bukan paranormal punya cerita. Terima kasih, Mac. Terima kasih, Mac. Legacy, terima kasih. Lisa, terima kasih. Kawan. Lah, ini mereka mencari win kita. Aku tak mau kawan kamu. Habis kita punya. Marilah, masuk ja. Okey, Jason, kita masuk. Jini, terima kasih. Alisa, kucing, terima kasih. Ella, Pensikau. Makasih kawan ah. Ija, ini jalan pigi sekolah kah ini? Iya, jalan pigi sekolah sudah sampai sudah dia. Uncle, sana jalan Labuan pun ada pocong. Terus yang nanti si uncle sudah saya antar di sana, jangan, dia tidak kasih mati live. Nanti dia pigi sini. Badangarlah kamu bercerita di belakang lagi kawan sana. Kamu, bapak saya tu merekam. Ah, sembarang saja kau. Buat kerja. Okey, okey, buat kerja. Kita jalan sudah kawan. Uncle, mana kau pelaki ya? Ah, mana? Si kawan kau, nak apa? Mi gua kata kau. Bye. Bye-bye. Mari kita pigi di sana, kawan, untuk dengar itu cerita betul atau tidak. Kalau betul atau tidak, kawan, kita pigi dengar cerita di Bomboi. Sebab kalau kita di sini sekadar menghakimi cerita orang, tidak.